Kini bubagra jesuno kok sama hikano sengkono violent klaya sengkono awahai borno seng sejana ya seng ta makha borno apa se purna ni nanyai seng jotono di prasara gube BJP ni wangsan dalam kenya gube nung kakak aja pilih kande BJP ni wangsan dalam kota kenya gube wajib long le tidak boleh long le wagra long le wagra ni BJP ni kira kira yang senam noi senam dole phai bagi Ata kuksong kena deh. Apa kuksong kena deh. Pulen belakang hambai sini media takut sono, tapi joto media channel ni besin deh, joto naik khagna, di prasar ko belakang pulen no coban cibai deh khag hambai maru, kami bagi ingkar sengtini, mandai hati wo kaisa sini, je panda, abang kacang kebun sejauh ya, tamu keba, jeng himbo to claimant bijinte sini sikla phan
जों tabuk sini bubagrano जों logiri tongo tai oba hikeno o rally ni bisingtei जों je sini je naharmung tai जों khanaka o jagao tini sini Tripura hastini khoroksa thongkröngjak belai khe sini dofano oroi poroi khlaimani uklogo tinibo haino hai je party naiki जों Tripura sorok nubai kuno dinopano kaham khlaiya national party jara khlai tongnai jara saiman tongnai borko saimano tini amo hai party o tini join khlaimani uklogo tini bishes khlainai Tripura sorokno je agi sani phimani NRC eba khaba joto Tripura sorokno phiyokno ni bagui je Bangladeshi group e khninai otodin borok slogan dei themani tini borok aborno boiba kokboinai nijini sarthoni bagui borok kaisa national party o thangmani biruddhe sini borirok sini bukuksong belai khabono khamjaka aba hikeno bono tinio mandai hatiok phainani khnamani bisingdei sini bukuksong belai khe borok abono gosina harmalia sini tongkosong borok gosina harmalia aboni bagui tinio oro jara hati phainai borok tinio aba hikeno sini je bukukjuk patol koina jamaatiani biruddhe borok tini flag kosom phunugui bono जों go back khani khlaiani bagai sini bukuksong logi sanman bisingtikhe sini o je tini rally khlaimani bisingtikhe je sini bukuksukno जों phunuglainai sini Tripura oropori khlaimani abo bujoti bosaya khlaika aboni jawab mo marnai abo hike जों tini o rally ni bisingtei जों khlaini bagai khani